150 বছর কাখা চিনি হাতিমারা কামিও লাमा গरै जों आबुनि बागै न चिनि मन्दिरि सार अनमेश न खुलुमजाओ khazani dahute busong haino hai tini noran bagai belekhan nangkung mani kotoma tui phaika okok tumangkha 26 nong asam bari bisingo khopjak khwai chamba hawar hatimarani lukuroni jungjalo tubui tini onong thaniyo phaimani ingo 150 বছর haike ba 150 বছর jora romboi borongni lama tabu kacha lama ung tongmani tabu sramjagya kubangma sokar thango phayo pheba o lama khe tabu sum jora borongni lama sramjagya abun bui belekhan lukurok aroni lukurok kha khamjak dukun nangjak aboni bagui borok asam bari constituency ni minister borok nang Onimesh Devan Masano borok kohorka khulumui borok kohorka borongni je lama slamjagya obai lama 150 বছর haiyang tomani no kisa daki daki slamnang thu noi borok khulumui kohoroi sahorka sar Onimesh Devan mano tei borok puitu khlayo bises khlayo sar Onimesh borongni je obai ke problem no borok naifainai tei khlaifainai ni borok puitu khlayo tei abosi moya jung nukha thangnai salogobo Onimesh sar borongni bara phayo tei o lama tini him kaini sawo aboni bagui o lama borok je lama hamya no nuklangkha Onimesh sar aboni bai borok te waisa kohema nengo Onimesh san thaniwo dak dakte o lama no borokni je lama 150 বছর lama hamyang tongmani o lama no dakti dakti solve khlai ni bagui borok media ni bisukti khe borok koihoroi tei khulubui sahormani nengo Onimesh sar no borokni jungjalo tui saikna rikha barani borok lukurok borok samani khe 150 বছর jora romboi borok o lama tui thangpai khlai tongo pheba kubangma chare rok bo kosto khlaioi o lama tui o lama hamya tikino uskulo thangmon sawo tei abo simi boya joton sulai jungjal nukjangmani khe o lama tui borok thangpai khlai thanani hospital logo thangthani ko belai kono hamya jungjal nukjagoni sawo karon tamni khe lama hakjal umani bagui gari bo thangmai ni bagui borok obai sori hamya bemar hamya bisna khlaijak borok no khe borok tabukbo obai khe waing bai khe baloi borok lama jora matalango ungya hingphano 1 kilometer haingnai hinsao borok o lama hamya aboni bagui borok belai kono khatujak dukunangjak 150 বছর jora tabu jora o lama tui himui tong pheba tabu lama sramjagya ni bagui obai khe agi jora rogosi waing bai khe sori hamya bai barmanjak rok no khai hospital tlango pheba tabukbo chinpara khe obai tong hungni borok nongni dukhono kokno saiknari mani ungo nongni jungjalo nugui ang kaisa kokno sanangmu chungo 150 বছর 150 বছর borok lama o lama tui borok lama hamya tui borok cholilai tong himui tong busu post ke borok choli tongkhana beshirbak chungmansui naikingge naidi sirai rok school pornani thangthani phaitani rok busu post tongkhana watui jora angke harbek rok bung nahaima tongo lama tui rogo tei abo simi boya obo hai bemar hamya khlaijak rok no borok waing bai tlango ni saw pheba waing bai pali tlangmani bo busuki posto chung joton saimano aboni bagoi ani o channel bisukti khe sanamo chumani khe tabuk chini constituency area o tongnai chini sar Onimesh bo kisa thangoi bongni je abo problem no kisa bujiui daki daki bongni abo sob ke janai karon tamni ke obo hai ke 150 বছর joba borok obo hai ke lama dikumi tongmani borok busu posto ke tongkhana ungya hinphano 60 70 poribar ungna hini sawo 60 70 poribar ni turun bogia belekhan borok kubang aboni bagoi chini lukurok oborok borok obo hai ke je problem ta ung tongmani abono daki daki sob lemai jawo karon chung thangpai khlaidani ke lama se kaham ungthai ungke tini ni kokto mara asung nai hai hai tevse chung next video hai hai tise malfinai jotana no khulungka